Hi guys, once again, welcome back to my channel. Aji toh moikhan pathor maribole ahishe. Last time moikhan pathor bukha la party khan toh, moikhan panchjun toh aji toh pathor maribole ahishe. Toh jakale bi marishe hoilebi apni khan ke dikhabo para nai, hoilebi aji toh apni khan ke na dikhaile mon aram nai koina apni khan ke bi dikhabo koina na moikhan kinika pathor mara ase. Apni khan first to last tak sai dibi. Etu rasta banabole nimite etu soiling maribole ase na aji. Toh apni khan morom para support kuri dibi na, moi la channel bi subscribe na kura khan sai ase koile morom para subscribe kuri dibi de. Etia moikhan jaga punchi jaise opor te na, moi etia pani bukhi na opor te jai ase. Moikhan kinika mara ase apni khan ke dikhai dibo de, first to last tak sai dibi. Chao. Jakale mara la ase toh. Etu aji yate maribole ase. Etu charta lot ase etu. Etu ekta lot, panchta lot ase sob milai na. Etu maribole ase aji. Upai nai de, aji bi hajira kura ase moikhan toh. Guys, moi etia bhat khai loise. Aji la video tu alak vlog kuribole nai. Moikhan kinika kam kuri ase na, pathor etu dikhai la ase. To apni khan morom para support kuri dibi de. To moikhan bhat khai kena olop rest kuri ase. Khatam hoi ase de, moikhan bi last fight mari ase. Sabi. Guys, moikhan khatam hobole time te pani girise, sabi. Moikhan etia jabole ase. To kali tu nai bole ase. Porson din te ahibole ase. Etia jabole ase, guys, sob manu bi first to last tak sai dia karne bishi khushi paise. Etia support kuri nishina kuri dibi. Aro moikhan porson din te ahibole ase. Aro sathi khan toh kali kam ase koise, toh ahibo naparibo koi ase. Aji la video toh yate para end kuribo. Toh sob manu bi rukhi thakibi. So stay safe, bye bye.